Horas ma di hita saluhutna. Andorang so marsaor hita dohot hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di partangiangan di bagasan tingki on, tarsurat do di Psalmen 37 ayat 1 sahat tu 11. Hujaha ma jo isi ni turpuk i tu tongatonganta, jala tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Songon on ma didok: Sai unang ma mohop ateatem mida angka parjahat i, jala unang mangiburu ho mida angka siulahon hajungkingon. Ai doras do nasida sabion songon duhutduhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhutduhut. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan. Ingathon ma tano i, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi paulluponna ma hatigoranmu songon hatiuron, dohot hapintoronmi songon tingkos ni ari. Pasombu ma Jahowa, jala Ibana paimaima. Sai unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna, mida baoa siulahon getegete. Otapi rimas, jala tadingkon mohopmohop, unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jat do i. Ai sai na siap do sogot angka parjahat i, alai sai na teanon ni angka na manghaposi Jahowa do tano i sogot. Tongkin nari ndang disi be parjahat i, jala ia ditingkir ho ingananna, ndang be jumpang. Alai sai na teanon ni angka parlambohi do sogot tano i, jala hahilashononna hinadeak ni hadameon. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, mangiburu i ma sada perasaan na boi jumpang di diri ni sasahalak. Mangiburu ala dibereng adong halobian ni donganna. Mangiburu ala ni kesuksesan ni donganna. Bahkan olo do tong mangiburu marnida angka siula na jahat. Dibereng angka parjahat i hira na sonang do ngoluna. Hape diuji membandingkan tu ngoluna, atik pe sai ringgas marminggu, ringgas martangiang, aktif di angka punguan, burju mangulahon angka na denggan. Hape hira so adong do surung ni ibana diida sian angka parjahat i. Di parnampunaon pe hira jala di tempat do, manang lalap sai marpogos. Toe muse angka masalah dohot parungkilon pe sai torus adong. Sementara angka parjahat i hira na lam marbungaran jala marsonang-sonang do diida ngoluna. Marnida i gabe sai mangiburu ma. Olo ma sungkun-sungkun rohana. Di dia do hasintongan ni hata ni Debata? Manang di dia do keadilan ni Tuhan i? Dongan sahaporseaon, di turpuk on disosoi parpsalmen on do hita, asa unang mangiburu. Lumobi mangiburu tu angka siula na jahat. Atik pe songon na sonang idaon ngolu ni angka parjahat i, alai di tingkina, doras do nasida sabion songon duhut-duhut, jala marmalosan songon tumbur ni duhut-duhut. Lapatanna, ndang marsombusombu Debata disi. Hatop manang leleng, siaphonon ni Jahowa do muse siula na jahat i. Alani na rumingkot di hita, boha do hita manjamothon ngolunta, asa sai tongtong sintong jala tigor di adopan ni Debata. Jala unang sumurut mangulahon angka hasintongan. Molo pe hira na lam marbungaran idaon parjahat i, alai tung so tarpatudos do i tu angka siula hasintongan. Boi do memang idaon hira na sonang ngolu ni angka parjahat i. Alai sasintongna dilele halinuna do angka parjahat i, gabe ndang marhasonangan. Ala ni i tagonan do tahalashon jala tahasabaphon silehonlehon ni Debata na di hita, otik manang godang pe i, asal ma sian dalan na tigor. Ala loason ni Debata do hita marhasonangan disi. Tapauliuli ma kualitas ni ngolunta, asa sai benget hita mandalani parngoluan on di bagasan hasintongan ni Debata. Unang oloi pahabis gogo, pasuda energi, songon i nang tingki laho mangiburu tu ulaon ni angka parjahat. Unang loas ateatem mohop manang pangarimason mida parjahat. Boi do i gabe patubu dosa marhite angka hata dohot pambahenan. Ala ni i tagonan ma tatangiangkon parjahat i asa muba. Dung i taula ma angka na denggan i di bagasan na marpos ni roha tu Tuhan i. Marhite i gabe margogo ma hita pasidingkon angka ungutungut, mohop ni ateate, dohot pangiburuon sian dirinta. Dongan sahaporseaon, laos dipaingot turpuk on do tu hita, halak na marhaposan tu Jahowa jala mangulahon na denggan, i do na mangingani tano i muse. Mangingani tano na nidokna di turpuk on, songon na boi nangkin tabege di ayat 3 dohot ayat 9 i, i ma na martudutudu tu hangoluan na sian Tuhan i. Ala ni i, pangke ma sude gogo, pingkiran, nang nasa na adong di ho, laho mangula ulaon na denggan, na tau halomoan ni Tuhan i. Ai angka halak sisongon i do muse na tau manean hangoluan sogot silehonon ni Tuhan i. Ingot ma, ndang marisuang ngolu ni halak na marhaposan tu Jahowa. Jala na paloashon Debata mangula di bagasan ngoluna. Papataron ni Debata do muse hatigoran nasida, songon hatiuron, jala hapintoranna songon tingkos ni ari. Artina, patimbulon ni Debata do muse hatigoran dohot hapintoranna i, gabe tiur muse, jala teanonna ma hangoluan na sonang. Asal ma tongtong marhaposan tu Debata, jala unduk mangulahon lomo ni roha ni Tuhan i. Alai sebalikna, molo angka parjahat i, siamponon ni Debata do muse nasida. Jala porsuk ma muse aeon nasida molo so bertobat. Antong, pos ma rohanta. Manang dia pe parungkilon dohot tantangan na songgop laho pauliuli kualitas ni ngolu na sintong i, molo tapasahat sudena tu Debata, sai urupanna do hita, asa denggan saluhutna marture hombar tu pangatur ni Tuhan i. Dung i managam ma hita di bagabaga las ni roha silehonon ni Tuhan i di ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan di hataM naung hubege hami. Urupi ma hami laho mangulahon hataMi. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen.